Des boucles et des déliés, je roule et j'avance sur le goudron liquoreux qui boit ma pédalée. Et les crapauds et les lézards écrasés m'offrent leur dépiautage à intervalles irréguliers. Toute une ponctuation irisée qui semble peu à peu sur ce bitume chointant comme tisser un maillot de champion du monde, tout à ma démesure dans le paysage où je vais figer entre des pans de ciel. Auvergne, éruptions empirées qui ouvrent sur un pays tourneboulé, aux ravines et coteaux, et des arrondis, des ressauts, des hauts et des bas, des vallons miniatures et plus ombrageux que du blues lame. Je serpente, monte et descends et remonte accidenté, ne sachant plus vraiment où aller, sans mémoire dans cet espace. Je suis coulé de suée, d'autres entailles de sel qui stabilisent. Sandman, le bassiste chanteur décédé de morphine, décédé sur scène, et Tom Simpson dans le four du Ventoux en 1967, et Fabio Casartelli dans le toboggan de la descente du Porté d'Aspé en 1995, et le Kazakh Kimilev en date de l'année 2003, et d'autres encore depuis. Brillant, en attendant qu'il soit lustré de chaque côté du cadre, là où les genoux frottent, alternativement parfois lorsqu'on se met en danseuse, en attendant qu'il soit lustré comme la caisse d'une guitare, noir comme la graisse dont Tommy Johnson usait la caisse de sa guitare usée et lustrée avant qu'il n'aille à la croisée des chemins de Terry, Mississippi. Le blues est partout. De partout, le blues est tout partout, le blues est partout, le blues est tout partout, le blues est de partout, c'est le monde de Ensor qui défile dehors, défile à la file derrière le Christ, et chacun cherche sa Jérusalem. Moi je veux vivre, filer vif dans la lumière lourde, en descendant la rue du purgatoire, et y frôler les boucles des houblonnières, et encore sucrer les fraises fraîchement cueillies du jardin. Ramasser notre produit de rosée sur les bords du Neckar à Heidelberg, descendre le long du canal, le dimanche, à vélo, goûter le vin blanc du Monteberg, manger le canal du midi, ravir encore une fois le col Daniel, préparer le déjeuner des enfants, m'émouvoir du soleil sur les herbes ondoyantes, dans la ligne rouge, le film de Terrence Malick, câliner le chat noir, la mousse rousse d'une Guinness, se mouvoir dans les herbes sèches et le soleil au-dessus de ma civière, le regard jeté vers le mont du Cantal. Sentir en marchant sa charpente qui avance les lisières du désert et les habitations troglodytes de Chénimi, les dauphins dans l'océan Atlantique depuis le pont des Anglais à Fortaleza, Ceará, et le marché indien au centre de Ciudad Guatemala, les longs cheveux soyeux de ma fille, le regard noir de mon fils, et les crabes qu'on pêche à marée basse dans le port de Mornac, retrouver l'amertume de la bière sur la terrasse du refuge de Louis.
Pouliat, tout en haut des Alberts, marcher dans New York la nuit et voir la ville se lever. Et ça remontera lentement à la surface, ce sera infiniment long comme les 4,5 km à gravir à 10% depuis Valbelay vers Saint-Anastèse, ce qui s'est incrusté pour former des sortes de mots griffonnés, des géographies complexes, des frontières remaniées, des flagelles à l'arrêt, des artifices de scarification sacrificielle. Les entailles noircies, devenues tatouages de la peur, au fond de la mine, de mes emplois remontés à la surface. Thank you.